Gareth, beth sydd â'ch chi mlaen yn gorsgwch fori? Sio fori, sio flynyddol ni. A le mae? Ar ceg lidwer. Beth yw'r cystadlaethau sy'n afel arfer? Mae David, cyffylau, dyfednod, a'r cystadlaethau'r babell sy'n cynnwys cynnyrch gardd, cwca, crefft a blodau ac yn y blaen. Da iawn, faint o gloch mae fethau'n dechrau? Mae rhaid i popeth fod yn y babell erbyn 10 o gloch. Da iawn. A wedyn bydd y David a'r cyffylau yn dechrau cael ei barnu tua 20, ond mae'r gwartheg wedyn yn cael ei barnu o blaen llaw ar ffermydd bobl. O, reit. A bydd y canlyniadau yn cael ei gweud fori wedyn. Mae'r adloniant nos wedi newid ers blwyddyn. Odi. Odi ni wedi mynd i wahanol fath o noswethau a cynnal Eisteddfod ddwl. Felly, os unrhyw un â diddordeb god nos fori, sy'n rhaid bod nhw'n deall Cymraeg, achos mae yna offer ar gael... Oes e? Cyfeithi? I cyfeithi i'r cwbl. At beth ych chi'n codi o'r erion? At meddygfeidd lleol. Reit, gobeithio gwelwch chi ddwrnod da. Diolch yn fawr iawn chi.